xawe, bantiox xawe. Ajakwa Dios, bantiox xawe. Josuchek, bantiox xawe. Bantiox xawe. Ajakwa Dios, bantiox xawe. Naq tob'ichanq wan naq teek'e xyaab' eekux. K'emaq wulak sa' eech'ool wa' Tomás yo chi k'ulunk a'an li taaseeraq'iq re raatin li Qaawa'. Wa' Cristóbal. Ut sa' ch'oolejil cho'q reheb' yookeb' chi qilb'al, yookeb' chi tz'aqonk, ut sa' ch'oolejil cho'q eere xe'xk'ub'an li k'anjel a'in. Dios aawe, Qaawa'. Bantiox xawe, bantiox xawe. Sa' ch'oolejil choq' qe sa' li hoonal anajwan ut b'antiox re li Qaawa' Ch'ina'us naq nokoxra, ch'ina'us naq nokorosob'tesi, ink'a' nokoxkanab' naq maak'a' naraj li qosob'tesinkil xb'aan. Ut anajwan ak yooko chi b'ichank. Us b'i' xqana' qawe' xwas wiitz'in arin wan a'in sa' li loq'laj ch'utleb'aal a'in. Ak yoo li b'ichank, ak yoo li wajb'ak, ak yoo li sahil ch'oolejil, ut sahil ch'oolejil choq' qe chiqajunilo b'ar wi' ch'utch'uuko, sa' jun rochochil li tijok arin San Vicente Dos. San Vicente Dos nata'liman sa' lix sutam li qanimla molamil Sector Cristo Rey. Naq yookeb' chi ab'ink, yookeb' chi ilok eb' li qakomon li sa' li junjunq chi na'ajej, b'ar wi' yoo chi k'anjelak ajwi' li puktzeb'aal aatin a'in, Li yookex chirilb'al, li yookex chirab'inkil, mare wan lee ab'ib'aal esil ut mare wan ajwi' li internet, yookex chirilb'al aran li k'anjel, ak yoo chikan chi us eb' laj k'anjel li xe'k'uub'ank re li loq'laj k'anjel a'in. Li xe'k'uub'ank re eb' li ministro, eb' li junta directiva, eb' li mertoom chixjunileb' tana, kaw li k'anjel pero sa sa' eech'ool xb'aanunkil, jo'kan naq Chiru li kutan a'in xe'xye we ajwi' naq tintz'aqonq rik'ineb' li qakomon. Xine'xb'oq li wech aj k'anjelil, jo'kan naq xinchal chi tz'aqonk. Laa'in ninchal sa' li Centro Sequila.